Kuule. Üritan logida sisse. No nii, näed, Winterbeater BMW/Compact, ma ei tea, mis ehitus, osa 2 või? Et tegelikult siin sissejuhatavalt nägite, et sellele autole pandi mootor ka peale, et tegelikult juhtus see kõik ühe päevaga, et oli väga pikk garaažipäev, kus võeti 2 mootorit maha ja üks läks tagasi peale ja üks vedeleb seal siiamaani. Ja nüüd on asi seisma jäänud. Nüüd on asi seisma jäänud, et mootor on peal ja nüüd on see kõige ägedam osa jälle. See on see juhtmevahendus, mis meeldib Janile kõige rohkem. Co-driver, kuidas on siis? Minu aju paigaldusest on näpud veel soojad või? Kuule, tegelikult on selle sihukese projektiga ka suht soojad näpud siin 2 aastat tagasi. No 2 aastat tagasi sai tehtud. Sai sõbral E36 peale pandud see 46 M3 mootor, nii et tegin täitsa nullist uue kaitsmekarbi asjad sinna. Kuule, aga Martin on siin teinud sihukese ristsugutise, et sa ei kujuta ette ka, et mootor tuli kunagi E39 pealt, siis see pandi kompa peale, mis oli 46 ja nüüd ta on siis pandud E46 peale, mis oli automaat ja siin on juhtmeid juba ühendatud mitu korda ümber. Ja nüüd on need omavahel vaja kokku saada. No aga vaatame skeemid välja. Ma tegin researchi, mu skeem. Skeem või? Martini skeem või? Mida sul vaja on? Oil pressure, taha ja speed ja starter, pidur ja automaatkäskile midagi veel või? See oli mingi... Seda pidurit ei ole vaja ju. Sul on ainult vaja, kuidas käima läheks? Tead, mis naljaks enne? Õli selle tasemeanduril läheb pidurisignaal. Et kui see pidurides õli liigub, siis ta mingi, ma ei tea, ei loe seda hetke äkki või? Sinna tasemeandurile peaks minust mingi süüte pool minema. Sa ütlesid, et palju ei ole teha. Ja siis me hakkasime lugema seda nimekirja. Päris jõhker tegelikult, et see võib tunduda küll, et sa tõstad ühe BMW pealt kõik asjad teise BMW peale, siis on jõle lihtne, aga Martin on ikkagi siin natuke raskendavaid asjaolusid endale tekitanud. Ta ostis automaadi, sellepärast automaadid on odavad ju. Selleks on vaja vahetada kõik pedaalid uuesti ära. Gaasipedaali vist ole vaja vahetada. Siduripedaal on vaja tekitada ja piduripedaal on vaja ära vahetada, sellepärast et siin on praegu ju suur pedaal ja sidur puudub üldse. Need on ühes tükiski. Need on ühes tükis õnneks, aga automaatkäigukasti selle hunjobia pead sealt ära võtma. See on lihtne juba. Ja siis peab shifteri pead panema. Käsipiduri pead panema, käsipiduri trassid pead vedama. See on niikuinii iga Piiteriga vaja teha. Okei. Talvel ei ole hüdrokat vaja. Seda ka. Aga ma teen trassidega ka nii, et sealt otse alla kohe kokku ja kuradi... Okei, lihtsustatud. Siis on vaja esikäänakad on vaja ära vahetada, sellepärast üks käänmik on kõver, me avastasime, on ju. See on lihtsalt see, et ma panin pauku. See on pauku, see on sellest, et sa pauku panid. Nii, radikas on küljes ja kapoti ja kütused rassid, kõik asjad on küljes. Sumpa on lühem kompa. Sumpa on lühem oli, sumpa on vaja pikendada. Nii, ja siis on vaja terve tagasilda vaja ära vahetada ju. Sellepärast, et siin on tehtud sul puluboksid ja asjad ja see on kempi differ ja siin on koilid küljes ja kõik asjad. PC-d ikka ne? PC-d lähevad alla Winterbeaterile või? Jah, mul ei ole muud. Muud ei ole või? Ja vana mootor on siin siis? 1.9, 80 midagi kilovatti. Bensiinimootor ikka? Jah. 1.9 nagu vaatad, nagu Benbenil on 1.9 nagu kui vaatgruppi võtad, siis oleks nagu diisel, vaata, 1.9. Tähendab, ta on 3.8, aga see mootor ise on kas 1.9 või 2 liitrit minu arust. Jaa, tule eest ära, näita õiget talvepiitrit ka. No, et siin videos avalikustame selle ka ära, et Kareli Winterbeater on see aasta siis Audi S4, millel on ainult 530 hobujõudu, kui kõik kraanid lahti keerata. Kas tulete talvedrifti võistlustele ka või? Tulen sellega, vaatame, kuidas ma sellega sõbraks saan, et ma vist eraldi videot ei hakka sellest tegema, aga tegelikult pidime siin ettevalmistus ja siia läksid Martin S-i ja mingid rehvid läksid alla ja ta on originaal esisilla lahendusega täitsa ja ta on nüüd tagaveoline. Et ei keeragi palju. Et ta ei keeragi palju, et ma ei ole jõudnud ka veel proovima minna, et eile sai valmis siin, et ma väga filmida ei viitsinud. Eks sa pead 500 hobujõuga lumes väikse nurgaga sõitma. Jah, aga äkki ongi lihtne. Tegelikult ma ei pea seda 500 hobujõudu kasutama kõik sellepärast, et ma saan meta välja lülitada, siis mul on 100 vähem. Siis mul on kõigest 430. Aga palju siis hobusid on, kui see plödiseb ja vahele jätab? Aga ta külmast peast jätta ja plödise. Võtame paar pooli lahti lihtsalt. Teeme rida V4 hoopis. Diagonaalis. Ja siis võtaks ühe turboga ära, et V4 ja ühe turboga. Single turbo. Siis oleks sama nagu mul kompa. No jäärajal see jõud, ma arvan, nii oluline. Lihtsalt mul mähib nii palju tühja, et te lihtsalt sõidate eest ära poole gripi pidamisega. Jaa, muidugi.
no vot, aga ma ei tea, Jan hakkab siis juhtmeid sättima ja vaatame siis, kas saab täna pauku ka või ei saa või? Selles mõttes, et ilma lödiseva summutite korra saab ikka käima panna vist või? jah, pole probleemi. Soolikad on väljas veel. Segregnar tahtis seelikust välja hüpata üleval kontorist, et sa ilma summutite käima panid selle. Mõtlesin seisnud katuse peale püsti siin ja pool aastat on möödas ja läks poolest pöördus. Nojah, nagu sa enne siin ütlesid, et juhtmeid on palju nagu mida ühendama peab, aga tegelikult on vaja ühendada 7 õiget või? Siin on näha. See on see Lucky 7 või? Jah, nad näed ühtegi, tegelikult need on ainult signaalid, mis lähevad sulle spidosse ja asjadele. Aga siin spido ei tööta sul või? No need, mille järgi sa driftikus ja pööret ja kiirust mine? Need tuleb veel panna, me saime starterid ja põhivoolud lihtsalt praegu. Põhivoolud on paigas või? No Jan, kuidas on? Kas Proge aju halteki on lihtsam paigaldada, kui BMW-l teha siin 3 juhtmestikust 1 või? Kui skeem olemas oleks, siis üks pool tundi ja töötaks. Noh, aga ei ole skemmi või? Kuule, rahaga tullakse. Raha helistab või? Jah. No nii, Janil tööd tuleb, kes tahab kõik Jani töid, et Jan tuleks juhtub tegema, siis teeme talle mingi tüngasid nüüd või? Et Jani Instagram on all, minge pange follow ja küsige talt juhtmepaigaldust. Aga küsige ainult mingi kodus mingi lampe ühendada või midagi sükst. Ja ärge auto asju küsige. Küsige lampi mingit ja tööstusvoolu ja asju. Kuule, aga mul on siuke tunne, et varsti saab siin jäärada nautima minna. Kuule varsti või? Me ennem lugesime selle nimekirja ette, mis kõik siin vaja teha veel on. Ma ei tea, kui varsti see on. See oli kõige siuksem lollem ja nüüd, kui ta juba häält tegi, siis juba... No jah, see vajab siukest mõttetööd ja teadmisi, et ülejäänud asjad lihtsalt hakkad tegema. Toore jõuga keerad külge lihtsalt. Mingi kardaan alla, davai. No davai, aga kardaan on ka erineva pikkusega sellega, kompa on lühem. Ei ole. Rataste vahe on täpselt sama. Ainult tagumik on pikem. Aga kui me ära võtsime, miks üks kardaan maas pikem on? Sest... üks on automaadi oma ja käigukast on lühem. Jaa, sest nendel rida 4-del istub kast tagapool või eespool, ma ei tea, eespool vist. Kast on äkki automaatkast pikem ka või, ma ei tea. Kosmussaare 3 ja 4. Kosmussaare 4 MT Shop, näe, seal on kirjas. MT Shop ukse peal. Aadressi ei ole, peab aadressi ka panema. Aadressi ka, lähed guugeldad. Kuule, aga nüüd ma oskan ise ka shoppida juba järgmine kord. No ma ei tea, keera üle katuse saab sulle 3. ka teha, siis 3 on kohtuseadus. Ei, enam ei taha. Enam ei taha. No talv ei ole alatki veel, et kõik võib juhtuda. Nüüd on vaja seal need andurid, pinnid ära ühendada, siis kogu see makaron sinna kuidagi ilusti sinna karpi saada. Ilusti või lihtsalt surnud siin sisse? No eelmine kord oli surutud suht. Lööme kapoti kinni ja... No vaatame, mis päevadel see jama siin edasi läheb siis. Et ükskord ta kokku saab ja rajale. Kas selles epist ta üldse rajale või? Peab saama, nüüd mul tuli Mati just peale. Ahah, Martin, vaadake nüüd. Nüüd tahavad uued timelaps'id peale, vaadake Martin ja Mati. Story't lahti. Lähen harjutada, hakkan hoopis midagi mõtlema.
saad ise ära valgus rääkida. Mina ei taha midagi rääkida. Ma ka ei taha rääkida. Noh, BMW spetsialist. Vaata seda. Mis värk on nüüd? Räägi. Panite taga silda alla, kas ma ei tea, kas see GoProst ka näha oli Limelapsist, aga ei läinud alla või? Ei läinud, jah, siin tegi väikse kolksu selle peal. See on isegi jälg näha, vaata. Väike jälg on isegi näha või? Mis värk on nüüd? Räägi siis inimestele, kes hakkavad BMW swap'i tegema, et E46 kompakti ja sedaani sild on erinevad. Ei, sild ise kõik on sama, aga stabikas ja stabika kinnitused on teise ka peal. Nii, kui ühel on stabika kinnitused siin, see on siis kompa, jah? Ja vaata, kompal on jämedam, stabikas isegi. Jämedam stabikas. Siis sellel teisel on kinnitused natuke seespool. Allpool. Ei ole siin, vaid on siin. Ja stabikas on väikse jonksuga või? Oleks võinud teine asi, et lõikad selle kuradi varuratta kohe ära. Siis oleks mahtunud. Nii, aga mis nüüd on taga silla, siis need puksid ei saa kätte või? Pole nüüd tegeleda, siin on juba tühjaugud. Tühjad augud või? Põhimõtteliselt oleks võinud Kovalda kätte võtta ja siit sisse peksta, siis oleks läinud. Oleks jah. Nii et see kurat swap osutub ikka keeruliseks. Peab ikka liiga palju vaeva nägema. Mõtlesin, et kui saab terve taga silla ära vahetada, siis ei saa. Ei saa, kahjuks ei saa. See tuli täpselt eile viimasel hetkel välja ja juba tõstsime alla, vaatasin. Ei. Viskasite tööriistad maha, läksite minema. No siis läks mõtt maha. Kell oli palju ka juba. No uus päev, olete targemad. Kas täna saab sõita või? Ma ei tea. Sõita vaevalt, kokku saab küll täna selle. Kokku saab vähemalt või? Mul tuli vaadata, ma tegin enda selle. Terve päev täna ehitasin, tööd tehti. Lasid tööpäeva üle või? Ei, no ma selline vaheldava eduga käisin ja saagisin ja lõikasin ja mõõtsin. No näita, mida sa valmis saagisid. No peaks olema Bolton sinna. Kängu kangi majandus, et seal hakkad lenduriks hakkad või? Nii pole kangi vaja. Et ikka vana hea suvi kässer ja selle ma ostsin tegelikult kunagi ju, et võib-olla paneb sinu autosse, aga ei saanudki. Nii ei saanudki, minu auto on jälle ilma või? Ja käigukang ka suvi performance või? Siuke adapterplaat on või? Martin hakkab ise tootma neid või? Mis sina ka müüma hakkad siukest kitti? Ma ei tea. Oleks mõõdud paigas, vaata, laserist lased selle mingi minutiga välja. Aga Interist saad lasta? No jaa, aga keegi peab selle joonistama valmis. Ma lihtsalt panin kaartboardiga ja möllasin ja jäbisin ja siis tegin seda mingi 3 tundi, ma arvan. No vot, sellised lood BMW-ga siis vaikselt areneb, väljas on talv. Jah, shifter enne proovisin ära, vahet käiku kõik töötab. Kässer peaks kärma hakkama. Nii, mis siis teha on veel? Sild on vaja ära lõpetada, esisild on midagi kõver veel. Siis ongi kässerid need Käändmik on ees vaja vahetada. Seal on midagi kahtlast, me ei saa käru täpselt. Ilmselt on ikkagi see amordiga on ka kõver või midagi. Ei ole, on. Ma ei tea nüüd vaatad siit, kuradi, sest on natuke nimelikud. Näitan magust äkki parem. Näita magust parem või? Aitab. Ma aitan. No ega mis siin ikka, timelapse läheb edasi. Meil on veel tagasillas on nüüd need kämberarmid on ka kõverad ühelt poolt. Läheb originaalsildide kokku. Ma ei tea. Selle kämberarmil on korteris sealt. No võt. No nii, Martin, kas on läinud kiireks või? Vaatasin uksest välja, väga kaunis oli. Võta hoia kaamerat. Näitan nende ilusat nuppu. Nuppu näitad või? Ma loodan, et talvel pole vaja, aga seda mu ventikat lülitama. Ma arvan, et sul on neid junne vaja, mis on hästi odavad. Pidurijunnid. No sa võtsid seekord ikka nagu... Varuga üksid. Neid ei võtnud, mis sisse keeratakse. Neid ei olnud vaja süksid. Neid peaks olema. Need mõned on. Mõned on. Need saavad järgmine otsa. Jõua kõiki asju siia garaaži varuda, sellepärast, et Martin on siin 2 aasta jooksul paigaldanud 7 käsipidurit juba. Oled või? Oled kõike kokku lugenud või? Seda enam ei ole. 2 tükki ostid või? Veel 2 tükki. No tegelikult neid peaks minu arust olema. Toru, imelikku värvi, ma ei tea, mis see on, mingi fake vask või? See on vask ja kopper NI, ma ei tea. No nii, kas täna saab auto kokku ja sõitma lõpuks või? Talv on väljas.
peab saama. Davai, anname siis minna või? Mis meil teha on? Meil on teha käsipidur, käsisild üle vaadata, sumps pikemaks teha, ventika juhtmed ära lõpetada. Ega rohkem midagi vist või? On või? No lootust on või? Kõik ära õhutada, kõik süsteemid, pidur. No nii, Matrix mees, võta prilli eest ära, vaata, kas on samat värvi auto või ei ole või muutub värv. Läheb Nissani kütt värvi. Kuule, ei lähe. Noh, mitu päeva ööd on veedetud pimedas garaažis, auto all, nokkides ja uskumatu, aga hakkab valmis saama või? See kõik võib veel lõppeda kurvalt, kui mingi jama on ikkagi kuskil. Ei ole, mis jama sul on? Mis jama sul on siin kuskilgi? Ei tea. Et kompa summuti ei istu üldse jälle alla, et täitsa kinnitused on teise koha peal ja kõik ja Karel sundis Martinile vastu tahtmist peale, et kui tahad täna õhtul sõita, siis tuleb panna stokk summuti alla tagasi ja teha siia väike adapter. Magnus keevitas ära, tegime adapteri, suurest läheb väikse peale. Aga sa tahtsidki vaikselt tänavat pilli ju? Jaa, see on mu igapäeva auto, nüüd no, mul ei ole katet. See on nii vaikne teili, et keegi ei saa aru, et sul mingisugune 2.8 seal kapoti all on. Davai, pann käima. Pann käima või? Ma ei tea nüüd, mida mõelda. Äkki lähegi käima sul selle sumpsiga? No kütuse pärast kohe küll käima. Läheb ikka. Aga selle sumpsiga ka üldse ei käi? Selle sumpsi pärast võib-olla ei lähe. Kütuse keerab kohe. No ma ütlesin talle ka, kui te oleks tahtnud seda ümber hakata täna ehitama, ta ütles, et teeme siit, võtame lahti nurgad, keerame, teeme niimoodi. Ma ütlen, et sellega oleks läinud südaöön. Kell on praegu 8 veel. 7 lausa või? 2-3 tundiks rahulikult. Rahulikult. Kõige hullemad tööd ongi siin summuti ja nende piduritorudega alati. See on kõige rohkem aega. Võti või? Klutški on kadunud või? Näita seda seest ka, seda majandust. Siit läbi katseluugi saab vaadata. Sul on katseluugi pill või? Kuidas käib seal järg siis? Siit. Nüüd tööle. No nii. Räägid see sumps? Sumps, jah. Täiesti haige. Mitte midagi või? Ma pole sellega nõus. Sellega ei ole nõus, aga painab kaasuva natuke, vaata äkki siis läheb paremaks. Kapot. Vaikne vilga. Siis tahtsid stopp vaikselt pilli, jumala hea. Tänaseks käib küll. Päris naljakas ikka, ma just ütlen nii vaikselt. Rida 6 hääl on taga ikka olemas. Tead seis? Vett pole sees. Haiseb ka. Nagu kurat töötab ja elab vähemalt ju. Progress on saabunud kuhugi maale. Et see swap võib pealt vaadates tunduda küll ei ole lihtne, aga tegelikult ikkagi tuleb neid üllatusi igal sammul. Ei ole midagi teha. Nii. Mis siit tuli? Karteri toolutuse kaudu lööb sellest torust välja. Ma selle toru kinni panen. No võt, mis sul veel öelda on? Kas me näeme ketsi tegevat autot ka siin maja taga varsti? Kallame siia midagi sisse või? Kalla midagi siin sisse siis, äkki siis kestab kauem. Käes sõrdi võtab. Sigur töötab.
no mis tunne oli saga sõita? väga naljakas. Ma ei oskagi kommenteerida, nagu kompakt, aga pikem. Kompakt nagu pikem. Nii et Winterpeetrid on välja aetud, näe, S on juba sihitud õiges suunas, käib soojaks, et lähme teeme siin parklas tandemit. Michael Motosport on ka kohal siin. Sõidame selle E90 kõrge lapikuks. Lähme teeme kolmekat, et need lõpevad alati hästi, siis on kõik pilpad taga kõigil. Nüüd on vaja ära õhutada veel jahutussüsteem ja siis peaks looma hakkama, no. Ära keera neid katki, ära keera, ära lasta olla. Ei, ta tahab kõik asjad katki keerata nagu eelmisel autol. No õhkume välja seal. Kapuu! Anna juu autole. Ja tuud aastat kõigile. Tuleb lihtsalt teha väike lumelaviin, vaata külje peal. Tegin endale uue bodykiti, näete. Autod said lumiseks, aga esimene tandem on tehtud. Talvetandem, Parkla Drift. Eks nüüd tuleb oodata. Aga sa tegid ka endale diffuuseri? Takteili vaja. Et nüüd on vaja oodata, kus jäärajad avatakse, kuna tulevad võistlused, et saaks minna teha normaalseid tandemid raja peal. Nii et mingi ostke mörtsi, Passati mörtsi, Audi mörtsi, BMW mörtsi, kalendreid kõiki. Pange like, subscribe, kommenteerige ja näete, üks BMW on jälle talveks valmis. Ja tulge ka rajale sõita. Tulge rajale sõita ja ärge Parkla drifti tehke ja tänavat drifti, et see on oht. Nagu meil see ei olnud Parklas. See oli kinnine ala, seal võis teha. Nii et davai, like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega. Tšau.